Swastiastu. Pinih ajeng linggih jero mangku lanang istri, ping kalih jero bendésa, bapak polisi, tentara, taler kepala désa saha sané ngangganin majelis, para semeton iriki ring Banjar Pakraman Pacut. Désa niki banjar apa? Désa Adat Pacut, nggih. Dumugi dirgahayu rahina mangkin pacang mligbagin indik manut ring bantang carita sané wénten ring spanduk dué. Pinih ajeng sadurung pacang nagingin acara puniki, sampun kapidarta wau sira parab dresi ring spanduk pun wénten. Dresi, ibun dresi saking Ngis, gitu. Nampek iriki ring Pacut. Sakéwanten narangsang polih lunga mriki. Santukan malinggih ring Gablogan. Oké. Ibu saking Ngis, aji saking Gablogan. Nah, dresi nglanturang leluhur dumun. Ping kalih, angayubagia pisan majanten prasida semeton iriki rauh sané mangkin, napi sané arsoyang manut program pemerintah prasida mamargi. Sampun becik pisan niki, dumugi wénten pikenohnyané malih bos. Diapin dresi sampun maraga wiku, maraga sulinggih, niki yang patut digarisbawahi dumun. Durung janten dresi niki lebih wikan tekén mangku-mangku dué. Yén kadi gelas durung janten akéhan daging. Malih jebos ngiring. Yén wénten sané ten prasida kacawis, saksamayang. Mugi-mugi ja sami sida kacawis, kénten nggih. Nah, bebas malih jebos satmaka oka kelawan ayah, kénten. Sampunang wénten jarak kimud matakén napi kadi pangandikan Tuan Aji wau, jero bendésa dué. Dalam kesempatan ini kita akan membahas sesuatu yang bermanfaat. Semoga menelurkan hal yang benar-benar bisa dimanfaatkan. Pinih ajeng, santukan niki judulné pemangku, sakéwanten temanya bebas. Dresi merasa terketuk sekali niki. Désa Pakraman dué kidik. Ngamong Tri Kahyangan. Jumlah KK-nya 70 KK. Yén kali lima saja per KK kan 350 niki. Nah. Éling dresi sareng satua Mahabrata niki. Pamahbah Astadasa Parwa wastane. Generasi muda menawi seneng nonton Mahabharata. Iraga Hindu niki rata-rata seneng nonton nika. Cén becikan Ni Kidik sareng Ni Liu. Beda. Yén menurut diungkur niki lanang-lanang, generasi muda, mana yang lebih bagus sedikit dengan banyak? Hah? Sané akéh napi né bedik? Nah, yang dumun? Dari jawaban niki kok keni ben. Dari jawaban ini akan menentukan langkah kita ke depan. Inayang sané lanang dumun cén becikan bedik jak liu. Bedik. Pasti wénten alasan malih bos, he. Sané istri-istri. Bedik masih. Napi ngranang yén mangkin wénten bantuan BKK. Sumbangan wénten dari pemerintah, cén luungan bedik jak liu. Berarti kan belum ada 5 menit kita sudah berubah Tidak konsekuen dengan jati diri. Nggih. Nah, inilah yang sulit kita menerapkan ajaran Weda kita. Kalau salah memilih, majanten palaning yadnya taler matiosan. Ngiring masuluh ring Astadasa Parwa. Rikalaning bepraya metu Bratayuda, akan terjadi perang, gitu. Niki nak semeton riki akéh warih-warih Brahmana, majanten basa alusnya bagus. Jadi wau narawakya dué pembawa acara, benar-benar murni basa Bali alusnya bagus. Sedurung perang Bratayuda, rauh Ida Sang Duryodana, Sang Rumaga Satria. Nangkil ring Ida Sang Kresna ring kerajaan napi lanang-lanang di ungkur? Kerajaan Kresna napi wastana? Dwaraka. Patut? Dwarawati. Berarti kapah nonton Mahabharata niki. Berarti ten ten wacén Bhagawad Gita gitu. Nih. Nah, rauh Ida Sang Duryodana nangkil ring Ida Sang Kresna. Bepraya nunas tulung ring Ida Sang Yadawa. Nah, raris, ketika itu Kresna tidur, lagi tidur di kerajaannya, pura-pura tidur. Niki pengujian daripada para dewa kita kepada kita untuk menentukan pilihan sebenarnya. Malih jebos nih, begitu Duryodana rauh, niki Kresna sirep negak di luanan. Duryodana karena merasa dirinya menjadi raja besar. Wus punika rauhlah Sang Arjuna. Rauh dengan tujuan yang sama. Nangkil kén Ida Sang Kresna negak di tebenan. Niki pertiaksa niki generasi muda dué. Disampun mangkin kokalih rauh, Kresna niki maraga awatara, semua beliau tahu, tujuan belum disampaikan pun tahu. Matangilah Sang Kresna. Sira sané cingakin yang pertama kali? Yang datang duluankah atau yang datang belakangan? Sané ring tebén suryanin pertama kali. Niki yén pelih ban manut linggih, salah sesana manut linggih. Harusnya kita dapat duluan menjadi belakangan. Niki sesuluh becik san niki. Disampun matangi Sang Kresna, takinin Arjuna. Paling kéngkén Arjuna, paling madé, paling nyaman. Nyaman Arjuna Déwa. Pamadya putra Pandu anggané déwané rauh nangkil tekéning beli, napi wénten? Arjuna nyawis niki. Sampun uning satuannya? Sampun nggih. Lanjutan napi ten? Yén ampun uning buung satuannya. Sampun raris matakén Ida Sang Kresna, naweg titiang Ratu Beli Sang Maraga Prabu, titiang nunas tulung. Sedurung puput atur Sang Arjuna, marahlah Duryadana. Naweg titiang Ida Sang Kresna, punapi niki? Titiang dumunan rauh dados durian tiang takinin. Niki. Akhirnya Kresna memberikan prioritas kepada Duryodana. Nah, yén kénten adi Sang Duryodana, wénten I Déwa rauh mai, napi perluan I Déwa? Titiang nunas tulung ring ringgih Ida Sang Kresna. I Déwa Sang Arjuna napi perluan? Pateh taler titiang nunas tulung. Niki nak memilih liu ajak bedik niki. Disampun kénten, yén asapunika pateh tetujon I Déwa mapan Sang Duryodana dumunan rauh, diprioritaskanlah Duryodana. Mangku, niki sesuluh taler anggén mangku. Bénjang yén wénten ngulemin, sira ja ngulemin dumunan. biar saréné 2000. Ané durian saréné 100, cén pilih mangku. Hah? Cén, ané 100 napi 2.000? Né 2.000. Élingang bénjangé, yén perlu berubah mangku ku. Éling pidan kénten. Nah, ampun kénten. Niki sesuluh anggén iraga sami, sulinggih, pemangku, jero bendésa, Pak Kepala Desa, Bapak polisi, Bapak tentara, anak-anak, kénten. Niki sesuluhnya bagus di Astadasa Parwa. Disampun kénten ajak kén Ida Sang Kresna mai adi ko kalih. Diajaklah ke lapangan yang besar kerajaan Dwarawati. Dikumpulkan pasukannya Dwarawati, puluhan ribu pasukan bala tentara. Duryodana diprioritaskan. Adi Sang Duryodana, cén pilih I Déwa mapan ko kalih nunas tulung kén beli, beli madué tekalih. Satu pasukan ribuan pasukan. Satu lagi saya hanya memiliki diriku sendiri. Niki pun di Désa Pakraman Pacut. Nggih, niki sampun. Punapi Duryodana, kedék ngakak Duryodana. Begitu bahagianya untuk memilih yang pertama kali. Naweg titiang beli Sang Kresna, titiang memilih pasukané 10.000 niki kal ajak. Terus Rejuna takinin, "Cén pilih, Man?" "Tiang ten milih, ten liu. Anggan beli pilih titiang." Nah, niki sampun pilihané wau. Berarti yén né wau né bedik jak liu tiku né cén patut. Ané bedik patut. Kalau yén sumbangan ané liu né patut. Sangkal memilih niki manut ring genah, manut ring fungsi dan manut tetujon. Kénten nggih. Duryodana memilih pasukan yang begitu banyak. Tapi jenderalnya tidak dipilih. Ajaklah satua énggal niki ke kerajaan Astinapura. Sampun raris kénten, melapor kén Paman Sekuni, "Paman, tiang sampun polih pasukan Dwarawati liu saja. Rejuna blog-blogan. Tebesik pilih Kresna gén." Marah besar Sang Sekuni. "Kamu orang bodoh," katanya. "Kenapa kau tidak memilih? Kresna harusnya kau pilih." Melengok Duryodana. Nyesel Duryodana milih né liu. Satusan nika seselang 2.000 duduk. Gitu. Opak niki kén Sekuni. Engkau tahu, apapun di dunia ini, bala tentara, polisi yang purun niki Bapak, nggih, itu sangat ditentukan oleh para pemimpinnya. Krama désa adat itu sangat ditentukan oleh para pemimpinnya. Jero mangku sangat ditentukan oleh pemimpinnya sebagai tri kahyangan. Keluarga ditentukan oleh kepala keluarga untuk mencapai sukses. Opaklah Duryodana mangkin. Nawang ci blog-blogan kénten. Kejitin kén Kresna pasukan tundén ngoyong sing kal nyak mesiat. Oh, bates kejitin gén, kakujang anggon né liu né kénten. Nyesel Duryodana, sing dadi badingan, bin sampun keputusan kénten nggih. Nah, makanya bénjang yén memilih niki manut tujuan dan fungsi. Nika. Nika sesuluh anggén ngawalin niki, anggén nyumunin, santukan iraga sareng kidik, jangan berkecil hati. Kalau kita dilindungi oleh payung besar para dewa, kecil sekalipun sangat bermanfaat. Kénten nggih. Nika sampun, inggihan punika Tuaji punapi ngambel masyarakat dué diapin ajak kidik kadi pamenika wau. Sampun paras-paros, selunglung, sebayantaka, silih asih. Kénten. Mugi-mugi selantur asapunika. Nah, mangkin indik pemangku. Pemangku ampun konsekuen niki, cén ja dumunan nika. diladeni. Kénten mangku nggih. Nggih, diapin gedénan yén sari kangguang. Kénten. Nggih, sampunang berubah mangku. Sulinggih taler kénten, sira ja nuur dumunan. Ten dados bandingan kecuali ada koordinasi kembali. Nah, raris indik pemangku niki sareng sarati, teges sarati sampun uning istri-istri. Teges artiné napi ngranang madan sarati? Titiang dados sarati désa. Napi artin sarati niki? Jersi bahasané niki kanggéang jero kénten nggih. Nggih, mangda ten cén kadén Tuaji, cén kadén Dayu, cén kadén semeton, nah biasa sajalah kénten nggih. Jadi bahasanya umum. Nawang titiang jero sira niki, tiang sarati désa, napi teges sarati yén kénten nak mataken? Sira sarati napa néang tangan? Hah? Yén uning nyawabnya, Tuaji tumasang brokat siki. Hah? Sarati néang, sarati néang tangan. Né wénten, tenang abang aku sarati. Sarati niki tegesné saroti asal katanya. Sara niki mateges panah, gitu. Sara niki mateges panah. Ti niki adalah si pelaku, orang yang melaksanakan tugas untuk mencapai sasaran. Nika madan sarati. Napi sasaran iraga? Manah élingan. Menyampaikan tujuan kepada para dewa. Mawinan nika disebut sarati. Mangkin wéntenlah pemangku. Pemangku sareng sami, ampura niki asan ampun senior-senior sangki. Ampun kéné asan pemangku sira ya kaman takenin niki kénten ampun. Teges pemangku napi niki mangku? Artin Nawang jero mangku nggih, titiang ring dija ngayah, tiang ring Tri Kahyangan. Nah, teges pemangku napi? Ampun, ampun manggal. Hah? Sampun. Teges pemangku puniki, wahai hamba-hamba Tuhan yang terkasih, dan dalam Bhagavad Gita. Yén nika sabdanya Kresna kepada Arjuna, "Kenalilah jati dirimu, sehingga engkau mampu melakukan tugas dan dekat kepadaku." Yén ten weruh dening angga, sulit sekali dekat sama Tuhan. Nah, teges pemangku niki mangku yukti ten uning, napi sampun pura-pura ngetes diri nak lingsir. Dados ten ngetes nak lingsir nggih. Pemangku niki pemangku. Wénten tiga basa basita, tiga urat kata. Pe niki artiné telapak tangan duwé. Pemangku. Pe niki telapak tangan. Mang niki Sang Hyang Iswara, énten mangku. Ku niki artiné kumara. Niki satu sumber. Niti Dharma Sesana nika artiné. Pe telapak tangan, mang Sang Hyang Iswara, ku niki Sang Hyang Kumara. Sira Kumara, okan Ida Betara Siwa. Kénten, né madan kénten. Nah, raris sumber nomor kalih lontar sukertaning pemangku, pe niki ngaran pastika. Artiné, mang Sang Hyang Iswara, ku pikukuh dening Sang Hyang Aji. Siapapun Anda, sané tekek ajeg ngamel pikukuh dening Sang Hyang Aji, nika disebut pemangku. Pak Kepala Desa pikukuh dengan peraturan desa, itu disebut pemangku. Makanya sering di media itu, para pemangku desa. Ten ja pemangku kahyangan. Istilah bahasa Indonesianya yang ngewengkunin desa tersebut. Nah, bakta ring linggih para déwa, sang sané kasebut pemangku punika adalah yang mampu ngamel sastra-sastra agama malarapan mangkara kasucian Sang Hyang Iswara. Jadi, pikukuh tekéning Sang Hyang Aji ngamel kasucian. Nika pun pemangku. Sangkal pemangku, wénten pemangku tan keneng cuntaka, kalih nengku. Pokokné niki, wénten pemangku keneng cuntaka. Tios kén Tri Kahyangan, kahyangan napi wénten niki? Nah, kudang kahyangan niki. Nah, mangkin wénten pemangku balé banjar? Kan, déréng. Jenis-jenis pemangku, mangkin, sadurung nglantur ka tata titi agama indik sastra, jenis-jenis pemangku dumun. Wénten pemangku niki akéh macemné. Wénten pemangku Jan Banggul Widi. Pemangku Jan Banggul Widi niki adalah pemangku Tri Kahyangan, Dang Kahyangan, Sad Kahyangan. Nika. Kahyangan jagat niki. Pemangku Tri Kahyangan, Dang Kahyangan, Kahyangan jagat. Niki disebut pemangku Jan Banggul Widi utawi pemangku kahyangan. Mangku Prajapati wénten sira? Nah. Nah, merangkap. Nah. Pemangku Prajapati niki khusus bertugas indik nglebog ka tiwa-tiwa. Beliau disebutlah pemangku, napi itu? Kortenu Parat. Niki, berarti kalih menjabat, pemangku kahyangan, pemangku kortenu. Pemangku arja wénten, napi seni wénten riki? Seni ten madué, tuh. Ah, pemangku ten wénten. Seni napi? Seni angklung wénten, seni tari, seni santi, seni suara lah. Ah. Nawak titiang mangku wénten di désa niki. Dija ngayah niki tiang pemangkun jogéd. Tiang pemangkun arja, tiang pemangkun topéng, tiang pemangkun gong. Ini sering sekali di Bali kita menjawab dengan hal-hal yang seperti itu. Ring tatwa ten wénten pemangkun jogéd, déléngang nggih, ten wénten. Ring dija niki mangku tiang pemangkun santi, ten wénten. Oh, kénten. Yang lebih parah lagi, ring dija mangku ngayah tiang pemangkun kulkul. Nah, wénten kulkul di désa niki, maduélah pemangku. Ring tatwa niki jero mangku nggih, ring tatwa niki bénjang céna kénten bukunya. Ring tatwa sahananing pemangku sané ngamel kesenian. Kesenian niki déwané Sang Hyang Aji Gurnita, wénten lima seni. Niki disebut pemangku pagéndo. Nggih, pemangku pagéndo élingang. Bénjang yén ketemu sareng mangku-mangku ngayah di Dang Kahyangan, pemangkuné sampun polih kursus mlajah ring pasraman. Jero mangku ring dija ngayah? Tiang saking Luwus, tiang mangku pagéndo. Yén ten mireng kan ten juari takon. Culiklah mangku apa pagéndo. Kénten. Nah, kan gengsi masih. Nah, mangkin sampun mirengang mangku pagéndo niki mangku seni. Indik napi nika mangku? Indik barong landung. Nah, di Badung kan wénten barong landung. Wénten mangkuné. Tiang pemangku jogéd bungut, ten manggih kari. Tiang pemangku pagéndo. Pagéndo napi? Bes jogéd kan gigisan, jogéd. Drama gong, ya begitu gedé. Oh, nggih. Niki mangku pagéndo. Wau kuda niki mangku wau? Tik-tikin mangku, tik-tikin sampunang lali nggih. Sampunang aja bengong, ten jelas kan. Oh, papat. Jan Banggul Widi, Kortenu, Bagenda wau tiga. Nah, nomor empat, wéntenlah kayangan mangkin sekom, napi adané? Cara mangkin niki kelompok mina, kelompok memancing. Wénten madué masih mangku. Madué mangku, makarya sang paman bantuan kan akéh nak makarya kelompok mangkin. Nian mangkuné, nah, ya nu pilih di mangku gitu. Takénlah nyama, Kak, adi mudeng mangku, dija di mangku. Pemangkun seko pancing. Hah? Wénten té mireng niku. Di kelompok-kelompok banjarné gedé-gedé niki, wénten di Badung akéh. Dija das mangku né kelompok kéné nelayan, kan? Nah, pemangku yang bersifat dasaguna sesuai profesi niki kawastanin pemangku swagina. Swagina niki wénten dasa, kumpulan para pengacara, madué pura, contoh, kumpulan para pengusaha, niki di Padang Galak, nika wénten pura di sisin pasih nika kumpulan para eksportir nika. Kumpulan pura-pura para pengusaha eksportir, pidan daweg ekspor bagus, pasukan niki ngaélah pura termasuk dersi lima, ajum-ajuman. Rezeki bagus, tamu liu ekspor lancar, corona durung wénten. Nggih. Ngaé pura pasukan niki. Niki termasuk pura swagina, wénten mangkun kinten. Nah, nelayan madué pura di sisin pasih. Para manega niki wénten pura pemangkun niki madan swagina. Wénten. Termasuk tukang ukir kayu, pemborong pura. Pang dadi nyikut, mangkin wénten borongan di Kayangan Dalem, pang dados nyukat, wadah, pura, balé Singosari, balé gedé, wénten mawinten dadi pemangku undagi, kan? Niki jenis-jenis pemangku akéh. Jadi wénten 10 jenis pemangku swagina niki. Tios kén mangku swagina, wénten pemangku pinandita. Napi lén sareng pemangku kayangan? Pemangku pinandita niki bé praya pacang munggah yén di semeton mahagota niki makiré dados rimpu, mlajah dumun guron-aguron niki kasinengguh pemangku pinandita. Wénten pemangku pandita mangkin. Pemangku pandita niki nganganin griya. Di griya niki sampun lebar sulinggihné. Wéntenlah Sang Eka Jati. Lunga nyangging, lunga ngringkes, lunga ngamargiang pangentas. Niki disebut pemangku pandita. Mangkin wénten malih pemangku tios. Niki jero mangku sami kénten ngamong pura sami. Wénten pemangku ten ngamong pura niki mangku. Wénten. Artin ten ngelah pura pemangku. Hah? Ten mangkin. Wénten pemangku kursus di pasraman. Nah, niki contoh niki nggih. Usan kursus diwinten oleh pasraman tersebut dados pemangku. Mantuk ke désa Kepacut, mboten laku. Butuh jabatan, ijo bincang. Oh, yo ngudang mangku, dijo kena dari mangku to. Pekerimek lah des umat. Bang gitu, bang yo. Itu, mesti gitu, bin. Nah, karena iraga ten ngerti, sulit diterima keberadaan seperti itu. Yén wénten semeton kinten, terima dengan baik. Pemangku napi punika? Yén hana pemangku Widi, Sang Eka Jati tan ngwengkunin parhyangan déwa. Tan madué kaya.